Илемлӗ ҫутӑсемпе тӳпере сирпӗнекен хатӗрсем савӑнӑҫлӑ саманта инкеклӗ туса хума пултараҫҫӗ. Хӗл кунӗсене хӑйне евӗрлӗ мыскарапа пуянлатма тӑрӑшакансем час-часах синкерлӗ лару-тӑрӑва лекеҫҫӗ. Сывлӑха сиен кӳрес мар тесен пиротехника хатӗрӗсемпе усӑ курнӑ чухне мӗн шута илмелле? Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗпе Юлия Адюкова репортёр аса илтерет. Пиротехникӑна пин ҫул каяллах Китай ҫӗршывӗнче шухӑшласа кӑларнӑ. Ҫутӑ тата сасӑ витӗмӗ паракан хатӗр паян та халӑха илӗртме пӑрахмасть. Цифра технологийӗсен ӗмӗрӗнче вӗсене чылай ҫын интернетран туянма васкать. Анчах васкакан вакка сикнӗ тенине шута илсе тимлӗхе пӗрремӗш вырӑна кӑлармалла. Вӗсене ятарлӑ вырӑнсенче илме тӑрӑшмалла, суту-илӳ ҫурчӗсенче. Илнӗ вӑхӑтра вара вӗсем ҫине документсене ыйтмалла, инструкцисемпе сертификатсене. Пиротехникӑпа усӑ куриччен вара завод палӑртнӑ йӗркесемпе паллашмалла. Ачасемпе ҫамрӑксем ытларах петарда сирпӗтнӗ чухне шар кураҫҫӗ. Вӗсем пичӗ-куҫне, пӳрнисене пӗҫертеҫҫӗ. Кӑҫал пӗтӗмӗшле Чӑваш Енре пиротехника хатӗрне пула 8 ҫын суранланнӑ. Пиротехникӑна, фейерверксене начар ҫанталӑкра, ҫиллӗ ҫанталӑкра яма юрамасть. Ача-пӑчасен хӑйсен аслисемсӗр ямалла маррине те астуса тӑмалла. Пиротехника янӑ вӑхӑтра вара пирус туртма е уҫӑ ҫулӑмпа усӑ курмалла маррине астуса тӑмалла. Пиротехникӑна 16 ҫултан аслӑраххисене кӑна сутма юрать. Салютпа фейерверксене ҫуртсен ҫывӑхӗнче яма юрамасть. Вӗсемпе усӑ курмалли ятарлӑ лаптӑк Чӑваш Енре 87. Ҫак вырӑнсем ӑҫта вырнаҫнине муниципалитетсен сайчӗсенче пӗлтерсех тӑраҫҫӗ. Юлия Адюкова, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.